Yéning mapikayun dados pramawisata, majanten nénten prasida ngandelang sertifikasi profesi kémanten. Ketua Umum Himpunan Pramawisata Indonesia, Sang Putu Subaya maosang, pramawisata mangda taler madué lisensi, sané kapolihang malarapan antuk pelatihan wiadin magang, mawinan dados pramawisata profesional. Ketua Umum Himpunan Pramawisata Indonesia, Sang Putu Subaya maosang, peraturan warsa 2012 ngamatutang pamikarya pariwisata, rumasuk pramawisata nglaksanayang sertifikasi kompetensi. Kawiyaktianipun peraturan punika becik pisan ring pamargin masyarakat ekonomi ASEAN. Nanging manut Sang Putu Subaya, pramawisata sampun madué geguatipun sané kunggah ring Keputusan Menteri Nomor 82, warsa 1988. Silih tunggilipun pemerintah ngamedalang lisensi majeng pramawisata. Peraturan sertifikasi kompetensi wantah pinaka panyeragaman, ngawinang pramawisata sané sampun madué lisensi taler patut ngamiletin sertifikasi kompetensi. Sang Putu Subaya maosang ring lapangan akéh lulusan diploma wiadin institut wantah ngamiletin sertifikasi kompetensi salami kalih wiadin tigang rahina, sakebaosang legal dados pramawisata. Kawiyaktianipun dados pramawisata majanten nénten dangan. Ya, begini, kami ada beberapa laporan, ya, di tingkat nasional bahwa wholesaler atau travel agent luar, tour operator luar memakai jasa anak-anak kami yang sudah, apa, berlabel kompeten, tapi kenyataannya mereka komplain. Jadi dianggap tidak mampu bekerja, kan itu. Jadi dari HPI ingin memberikan satu solusi bahwa HPI akan membentuk satu lembaga yang namanya Guiding Training Center. Karena logikanya begini, bahwa yang melahirkan pramuwisata adalah pramuwisata itu sendiri dan wadahnya gitu. Sang Putu Subaya ngaptiang pemerintah, Dinas Pariwisata, wiadin HPI mligbagang parindikan puniki. Antuk punika pramawisata kapatutang mangda nagingin prasarat sané wénten. Suparyana, Bali TV.